Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗш шӑматкунне спортсменсем, спорта юратакансем, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак кун эстафета ирттересси йӑлана кӗнӗ. Кӑҫал та кӗҫӗн ҫулхисенчен пуҫласа аслӑ ӳсӗмрисем таранах старта тухрӗҫ. Куракансемшӗн чи кӑсӑкли вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем еплерех чупни. Олимпийский стадион иртенпех кӗрлерӗ. Унтан аякка юрӑ-кӗвӗ сасси саланчӗ. Мӗншӗн тесен кӑҫал республикӑри чи аслӑ спорт ӑмӑртӑвӗсенчен пӗри 85-мӗш хут иртрӗ. Ӑна 2004-мӗш ҫултан пуҫласа СССР летчик-космонавтне, икӗ хут Совет Союзӗн Геройне Андриян Николаева халалласа йӗркелеҫҫӗ. Чупу ҫулсерен вӑйлансах пырать. Унта хутшӑнакансен йышӗ ӳсет, вӗсем чупакан кӑтартӑвӗ те лайӑхланать. Ку, паллах, ҫынсем спортпа туслине пӗтӗмлетет. Яланхиллех пӗрремӗш старта тӑракансем пуҫлӑхсем пулчӗҫ. Спортпа ӗнтӗ шкулта вӗреннӗренпех туслӑ. Йӗлтӗрпе алтнӑ, чупнӑ, хоккей вылянӑ, футбол вылянӑ. Советско-чувашский эстафетине ӗнтӗ эп ҫирмӗш хут хутшӑнатӑп. Чӑнах та ҫак вӑл яланах лайӑх, лайӑх иртсе каять. Кунта ӗнтӗ спорт кунӗ те пӗр, пресса кунӗ те пӗр, тата лайӑх настроени кунӗ. Пуҫлӑхсем хыҫҫӑнах Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗпе ашшӗсен канашӗ старта тӑчӗҫ. Тӗрлӗ учрежденире тӑрӑшакансем ӑмӑртсан вара чупмалли вӑхӑт массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем патне ҫитрӗ. Наци телерадиокомпанийӗ кашни ҫулах ушкӑн тӑратать. Хыпарсене халӑх патне илсе ҫитерессинче ҫеҫ мар, чӑн-чӑн ӑмӑртура та пӗрремӗш пулнине ҫирӗплетет. Внимание! Итак, стартовали журналисты и под номером 1 газета «Советская Чувашия», номер 2 ГТРК Чувашия, номер 3 Национальная радиокомпания. Кӑҫалхи хӗрӳ тупӑшӑва Татьяна Матросова пуҫларӗ. Вӑл пур ӑмӑртакана та хыҫа хӑварса эстафета патаккине Александр Вожакова тыттарчӗ. Чупӑва Юлия Адюкова малалла тӑсрӗ. Ӗҫтешсен хӑвӑртлӑхне чакармарӗ. Юлашки чупаканра яваплӑхӗ пысӑк пулнине Александр Отяков та лайӑх ӑнланчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл епле кӑтарту тунинче ушкӑн миҫемӗш вырӑнта пулни килет. Определяет победителя. Шӑла ҫыртса пур вӑйран. Финиш чикки урлӑ малтан каҫса кубокпа ылтӑн медальсем телевидени ӗҫченӗсенче. Вӗсем пӗрремӗш. Питӗ вӑйлӑ тӑрӑшса пӗрремӗш вырӑн йышӑнса илтӗмӗр. Иртнӗ ҫул янӑ йӑнӑшсене те эпир тишкертӗмӗр, мӗншӗн тесен пирӗн операторсем кашни ҫулах ӗҫлеҫҫӗ, пире ӳкереҫҫӗ. Ҫавна май йӑнӑшсене хыҫа хӑварса пирӗн паян мала тухма май пулчӗ. Ҫанталӑкпа пире ӑнчӗ, ҫавӑнпа та урасем те, алсем те хӗрсе кайсах ҫӗнтерӳшӗн талпӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа эпир финиша та пӗрремӗш тухрӑмӑр. Ура! Ура! Ушкӑнпа чупнӑ чух ҫӗнтересси пуринчен те килет. Пӗри дистанцие пӗрремӗш парӑнтарсан теприн ҫав хӑвӑртлӑха чакармалла мар. Эстафетӑра ятарлӑ патака алран алла панӑ самантра та асӑрхануллӑ пулмалла, чупу йӗркисене пӑхӑнмалла. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе ӑмӑрту вӗҫленмерӗ. Спортпа туслӑ ҫемьесем, спорт ветеранӗсем, хӗрсемпе каччӑсем, хӗрарӑмсемпе арҫынсем, патшалӑх влаҫӗн тата вырӑнти йӗркене тытса тӑракансен ушкӑнӗсем, шкул ачисемпе студентсем пӗр-пӗринпе ылтӑн медальшӗн тупӑшрӗҫ. Кӑҫал пурӗ 11 ушкӑн пулчӗ. Чи вӑйлисем вара ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев.